Tere õhtust! Kes on Eesti kõige edukam sportlane, mida kujutab endast vaktsiini kiirabi? Tallinna uudised alustavad taas. Tänasest on jälle kohustus ühistranspordis maski kanda. Mupo äsjane reid tõestas, et meie inimesed on üldiselt seadusekuulelikud ja panevad maski ette, kui neile seda meelde tuletada. Siiski on ka kodanike, kes maski efektiivsuse kahtluse alla seavad. Alates tänasest peavad siis kõik jälle maski kandma ühistranspordis. Me vaatamegi täna ringi, et kui palju neid maskikandjaid on. Ma ei teadnud kahjuks. Ma ei vaadanud uudis. Tahtsin uurida, kuidas teie suhtute sellesse, et bussides ja ühistranspordis peab jälle maskikandja? See on hea küsimus. Ma arvan, et ikkagi oleks küll hea, tore. Ma skusin, et neil lõpasi. Там как-то говорили это, что 2 августа введут, но некоторые сказали, что пока еще терпят время, что ли. Распоряжения и приказа не было, чтобы одевать маски. А как люди вообще носят маску? Очень мало. Мало? Мало, мало. Единичные случаи. Need, kes hommikul tööle tõttasid, tõesti, enamusel, valdaval enamusel olid maskid ees, et terve bussi peal oli seal võibolla 4-5 inimest. Aga mida rohkem keskpäeva poole, seda vähem neid maskikandjaid oli ja kui juba nooremad hakkasid linna poole liikuma, siis oli maskikandjaid järjest vähem. Maskikandmise kohustusele lisaks algasid tänasest piirangud ka avalikele üritustele. Neid karmistatakse järgmisel nädalal veelgi. Maskikandmise kohustuse aga seab kõvasti kahtluse alla juulis Eesti Tsiviilalliansi tellitud uuring Keskkonnauuringute keskuselt. See hinnang oli ikkagi väga hävitav oli. Põhimõtteliselt oli testi tulemused näitasid seda, et ühe pistelise partii puhul seda, et tavakasutus administratiivsete meetodite jõuvõtetega surutavad nõnda nimetatud kaitsemaskid on pigem tervise riske ning hädasid suurendavad vahendid. Maskide kandmise vastased on paraku tagasihoidlikud ega kipu teles oma vaateid kaitsma. Nii kohtasimegi täna vaid rõõmsameelseid maskikandjaid. Kui inimesed muud moodi aru ei saa, et kaitsta ennast ja teisi, siis see on kohustuslik kogu aeg. Kui teil koos sõprade või töökaaslastega tekib ühes koos soovend vaktsineerida lasta, võite kutsuda endale vaktsiini kiirabi, kuigi võimalusi ilma eelneva registreerimiseta vaktsineerida on pealinnast neil päevil teisigi. Kui 10 vaktsineerida soovivad inimest koos, siis alates tänasest saab kohale kutsuda vaktsiini kiirabi Lääne-Tallinna keskhaiglast. Just see on juhtunud siin Uus-Veerenni arenduse ehitusplatsil, kus saavad oma vaktsiinisüsti kätte Merko töötajad. Ma saan aru, et olete seni veel vaktsineerimata, et täna siin olete? Jah, ma olen vaktsineerimata ja ei olnud varem lihtsalt sobivat võimalust selleks, et nüüd tuli objektile see buss ja ma olen väga nõrg. Põetam очень удобно, не надо думать, там время тратить. Vusli subjekta, privilisi, see on pärjadki. Selleks, et vaktsiinikiirabi kohale kutsuda, ei pea olema töökoht ja ettevõtte. Võib olla ka lihtsalt sõpruskond või korteri ühistu. Päris ühe inimese pärast küll kohale ei tulda, välja arvatud eri juhtudel. Tänaseks me ei ole rohkem väljakutseid vastu võtnud, aga me oleme valmis neid vastu võtma. Ja me siis ootame selliseid väljakutseid, kus on vähemalt 10 inimest nimekirjas. Me tahame inimeste andmeid, isikukoodi, nime ja kontakttelefoni ja kindlasti on meil vaja siis ka aadressi, kuhu me välja sõidame. President Kersti Kaljulaid, kes vaktsiinikiirabi pidulikult sisse juhatas, pani aga südamele, et vaktsineeritute tase peab tõusma 70% kõrgemale, et viiruse levik pidurduks. Tänase päeva seisuga on elanike vaktsineerimisega hõlmatus Eestis 48,24%. Me näeme praegu, et edukate riikide hulgas on näiteks need, mitte kes ei ütle, et pane aeg kirja, vaid saadavad inimesele aja koju. Või näiteks Ameerika Ühendriikides on, eks ole, põhimõtteliselt tellid Uberi. Uber küsib, et aga äkki enne süstile ja siis sinna, kui tahtsid minna. Et neid näiteid nagu on selliseid ja lihtsalt näiteid ja ma arvan, et Eesti õpib ka sellistelt näidetelt, aga kõik jalgrateid ei ole mõtet ise leiutada. Lääne-Tallinna keskhaiglal on ka mobiilne vaktsineerimisbuss, mis täna homme liigub ringi Mustamäel. Täna saab veel kella 9 õhtul vaktsiinikätte magistreeli keskuse parklas. Homme kella 4-9 peatub buss Mustamäe kodukeskuse parklas. Iga päev töötab ka Kaja vaktsineerimiskeskus ja eelregistreerimata saab augustis vaktsineerida ka Põhja regionaalhaiglas. Meie võiduka EP-naiskonna staažikaim liige Irina Embrich tõusis olümpiakullaga Eesti kõigi aegade edukaimaks medalivõitjaks.
kui keeruline on olnud tema rohkem kui 20 aasta pikkune sportlase karjäär teel iga sportlase ihaldatuima autasuni. EPE naiskonnaga kuldmedali koju toonud vehkleja Tallinn Lanna Irina Embrich on kõige edukam Eesti sportlane, kui lüüa kokku kõik tema tiitlivõistluste medalid. Kuid olümpiamedali kätte saamiseks kulus naisel rohkem kui 20 aastat vehklemist. Me ei saanud olümpiale, no mina võistkonnaga või individuaalselt ei saanud kolm korda järjest, isegi neli. Ja võt kaks viimast olümpiat meil innestus nagu vehelda seal ja võt eelmine kord saime neljanda koha, nagu Kaid ütles, on jama. Ja nüüd see aasta läks nii hästi, et isegi võitsime. See on kõige sõike parem hetk, ma arvan, sportlaste elus ja no loomulikult kui hümn laulub ja meie lipp lehvib, see on ka super. Kas te saate öelda, et täna isegi on teie elus see olnud üks parimatest hetkedest? Jah, arvan nii, et see on nagu hetk, millest iga sportlane oma elus nagu unistab. Tänu kuldsele EP-naiskonnale kogeb Eesti vehklemine parasjagu enne olematult au ja kuulsust. Koju saabunud olümpiavõitjaid premeeris ka Tallinna linn. Ma arvan, et terve Eesti rahvas ei elanud kaasa tegelikult, vaid elas koos teiega ja võitles koos teiega. Raske töö, naiskonna, vaim ja usk teevad imed. Me seda sõnumi praegu kõik väga vaja. Suur tänu teile selle eest. Te olete tublid kõige parem ja kõige kaunim naiskond. 3 aasta pärast on taas olümpia. Kas on plaan minna uuesti medalit püüdma? Oi, ma nii pikalt ette ei mõtle praegu. Puhkan ja ikka ma ei panne relvat kotti, siis vaikselt nagu ka jätkan. Vehelda, et no vaatame, praegu on nii hea tunnet, et ei viitsi nagu nii kaugemale. Tallinna vanalinnas võib neil päevil kohata jalgrattaga ringi sõitvaid meedikuid, mis on märk sellest, et varasematel suvedel tuntuks saanud kiirabi jalgrattabrigaadid alustasid taas tööd. Nende varustuses on kõik vajalik esmase abi andmiseks. Alates eilsest võib taas kohata Tallinna kesk- ja vanalinna piirkonnas kiirabi jalgrattabrigaade. Jalgrattaga liigeldes saab Tallinna vanalinna kitsastel tänavatel kiiremini liikuda nii, et paljudes kohtades jõuab jalgrattabrigaad autost kiiremini kohale. Eesmärk on ju väga lihtne, et kiiresti pakkuda abi vanalinna piirkonnas ja kesklinna piirkonnas viibivatele tallinlastele ja loomulikult ka turistidele. Aga kui palju meid vaja on, täna oleme juba teenindanud 4 kutset. Praegult on siis kell 1. See on siis niimoodi, et ikkagi te saate mingi hädaabi kõne ja see edastatakse siis rattapatrullile. Te ei ole niimoodi, et inimesed lihtsalt astuvad lähedale või? Ta on täpselt võrdväärne ka auto kiirabibrigaadiga, et kogu logistika ja väljasõidukorraldused tulevad ikka läbi häirekeskused. No teil oli äsja siin pingi peal üks patsient, et mis tema mureks oli? Põhimure oli kõrgenenud vererõhk, ta soovis mõõta vererõhku ja siis küsis mõned soovitused. Et põhimõtteliselt, et kiirabitabel ongi, et vaatame, kui näeme vajadus hospitaliseerimiseks, siis rattapatrolli puhul siis kutsume tavabrigaadi meile appi. No teil on päris suured kotid siin rataste küljes, et kui hea varustus teil siin tänavatel kaasas on? Meil on väga hea varustus, seal on kõik asjad, mis on tavabrigaadis välja arvatud defibrillaator, aga kõik asjad, mis on vajaks esmaabiks, siis on kõik olemas seal. Aga elustamisvõimekus on teil ka olemas? Täiesti olemas, et meil on OED-aparaat, mis saame rakendada just kui tegemist on elustamisega, et enne tavabrigaadi ja siis arstibrigaadi saabumist. Jalgratta kiirabibrigaadid toimetavad vana- ja kesklinnas kuni augusti lõpuni. Noorte rulatajate ja trikkiratturite seas on Vabaduse plats ikka olnud armastatud ajaveetmise koht. Nüüd avati neile siin ka spetsiaalne rulaelementidega spordiplats. Kuigi algajal trikitajal tasuks esialgu siiski veidi koolitus saada. Ja seda jagatakse noortele igal esmaspäeval politseipargis. Ideed uuteks rulaelementideks ja tõukerätta treeninguteks tulid noortelt endilt. Selleks, et trikke ei tehtaks ebasobivates kohtades, on oluline luua tingimusi ning läbi treeningutega turvalist spordikäitumist õpetada. Ja mis sa siit treenist loodad õppida täna? Double vipi tahaks selgeks saada. Oled sa varem ka siin nendes treeningutes käinud?
Jaa, ainult ühe korra, et ei ole varem jõudnud. Kas sinu arust on Tallinnas piisavalt sellised kohti, kus trikke teha, sest tõukeratta või rulaga? Jaa, on, aga võiks ratke rohkem olla, natuke lähedamal inimestele. Tõukeratta treenid toimuvad politseipargi skatepargis igal esmaspäeval kell 3. Siin on oodatud nii vanad tegijad kui ka algajad, kes soovivad tehnikat arendada. YouTube videod ei näita sulle koha peal ette, on näitavad sulle, kuidas mingi inimene õppis, aga iga inimene õpib eraldi. Ja siis tulebki leida lapsele kindel soov, kuidas tema seda õppida soovib ja näidata koha peal ette. Ja samas, kui ta proovib ise seda teha, siis ta võib kukkuda, sest et ta ei tea, kuidas teha, miks teha ja kus teha. Tõukeratta ja rulaga trikkide tegemine on populaarne juba aastaid ning nüüd, kus rulasõit on isegi olümpiala, on viimane aeg seda tõsisema spordialana käsitleda. Kui noored jätavad oma telefoni taskusse, tulevad kodust välja, tegelevad aktiivselt mingi huvialaga, mis neile meeldib, olgu see siis kas või rulatamine, trikkide tegemine, koos sõpradega ajaveetmine, siis tuleb seda ainult ju soodustada. Ja et lapsed või noored ei rulataks vabaduse jalamil olevatel kividel, mis ei ole selleks tõesti ette nähtud, siis tuleb luua neid tingimusi, mitte ära ajada, vaid luua tingimusi. Vabaduse väljaku 4 uut rulaelementi on kujundatud noorte enda poolt ning juba saanud ka palju kiidusõnu omala tippude poolt. Lähipäevadel jätkub tavaline Eesti suveilm. Enam vähem selline nagu täna, aga mõne võrra vihmasem. Eeloleval ööl on pilves selgimistega ilm sajab hoovihma, võib olla äikest. Puhub valdavalt läänekaare tuul 4-8 puhangut 11 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 12-14 graadi. Homme päeval on vahelduva pilvisusega ilm sajab hoovihma. Puhub lääne- ja loodetuul 6-11 puhanguti 15 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 17-19 graadi. Ööl vastu kolmapäeva vähese pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur 9-11 graadi. Kolmapäeva päeval vahelduva pilvisusega peamiselt sajuta ilm. Puhub lääne- ja loodetuul 3-8 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 18-20 graadi. Neljapäeva öösel vähese pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur 9-11 graadi. Neljapäeva päeval vähese pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur on 18-21 graadi. Sellised saidki linnauudised augustikuu esimesel esmaspäeval. Aitäh, et meid vaatasite. Taas vahendame Tallinna uudiseid homme teisipäeval. Praegu aga kaunist õhtut ja kohtumiseni!